Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent, ass-agi aql-aɣ di temdint n Fribourg, si l'Allemagne, plus exactement. Ayɣer ad nruḥ ar dagi, aytmaten? C'est pas une coïncidence, bac akka ad nessefhem neɣ ad nrépondi ar yiwet la polémique akken ay iḥun yumayen-agi ɣef ssenǧaq-agi, akken teẓram ihi, la Chine d sin iqejjiren imawen fell-aneɣ yumayen-agi, akken d-nenna akinin, mačči akkenni. Ihi, aytmaten, ansi d-tekka la polémique-agi par rapport ar ssenǧaq-agi? Ansi d-tekka l'histoire-agi? D ayen isehlen. Ça fait pas longtemps ruḥeɣ-d ar dagi, mi ncef mellali ɣer l'équipe nationale l'Allemagne, neɣ ma d JSK, ur cfiɣ ara. Ruḥeɣ-d bac kan ad supportiɣ, wwiɣ-d ssenǧaq-agi akka tettwalim Imaziɣen. Mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, ufiɣ-d yiwen n lxalq akken, aytmaten, ur iban d argaz neɣ d tameṭṭut akka i yexdem. Bon, nekkini semmiɣ-asen, semmiɣ-as Lgayed Ṣaleḥi. Ufiɣ-t-id akken t-id-tesɛa yemma-s, aytmaten. Neɣ ma ufiɣ-tt-id akken tt-id-tesɛa yemma-s, nekkini gar-aw d yiman-iw, setḥaɣ, ddmeɣ-d ssenǧaq-agi, ruḥeɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as: "Ffer ciṭ ah! Ffer ciṭ ah!" Tura nehni semman-as taferciṭ. Yella kra d-twalaḍ? Ur yelli, ur d-walaɣ ara. Ur yelli wacu d-walaɣ. Yeffer aṭas. Yeffer aṭas. Yeffer aṭas, ihi, mačči yeffer ciṭ. Ṣaḥit.